نقدم نفسي en quelques minutes. Donc, je suis diplômé ingénieur من عام 88 d'une grande école في فرنسا في التليكommunication. De ce diplôme, j'ai engagé une thèse de troisième cycle qui s'est terminée par un doctorat في فرنسا, jumelé un doctorat, un PhD في l'Electronic Research Laboratory في l'université de Berkeley. قعدت شويه في فرنسا وبعد جات فرصه خارق العاده، ما نعرفش كانت طرحت لي برشا توانسه باش يقراو في الخارج. عام 93 جاتني فرصه باش نروح بان بروجي لتونس. L'idée à l'époque, c'était de monter une société d'ingénierie destinée à l'Europe, بالخصوص فرنسا. بعد on a pu se développer un peu dans d'autres pays d'Europe et surtout des pays de la région MENA et Afrique. Donc, خدمنا برشا في Middle East ou l'Afrique du Nord, on a choisi quelques pays africains. Donc, ce que l'on fait, on fait de l'engineering de systèmes IT destinés essentiellement au monde industriel. Donc, maintenant, je fais l'office. Maintenant, les ERP, maintenant, on fait des systèmes qui sont destinés à améliorer la réalisation de projets industriels, les systèmes SCADA, les systèmes. Et c'est comme ça que l'on a essayé d'adapter les technologies IT dans le secteur industriel. بعد القمة بتاع 2005 كانت تذكروها, il s'est passé quelque chose de fantastique. Un très grand groupe tunisien, raconté son le groupe OneTech, Salim, a été un peu pressionné par ce qu'on a fait les 6 ou les 7 premières années et il nous a demandé d'intégrer le groupe. Ce qu'on n'a pas tout à fait fait. قعدنا مستقلين أما دخلنا شوية في الجروب. على هيك كيما في البريزونطاسيون تلقاوني انا المانجر نتاع ma société personnelle qui s'appelle Millenia Engineering, qui compte aujourd'hui à peu près une vingtaine de personnes, entre 20 et 27 personnes. BLSS, des ingénieurs, quelques techniciens supérieurs. لكن depuis 2005 احنا زاده في البورد, يعني في الكونسيل d'administration تاع الجروب بوانتك. Le groupe Pointec, pour ceux qui ne les connaissent pas, c'est 5000 personnes, c'est 1 milliard de dinars de chiffre d'affaires. Millenia, c'est environ 6,5 millions de dinars de chiffre d'affaires annuel. Donc, عملنا تنجيزة شوية للجروب اللي معتبر كي نحكي على وانتك, c'est Tunisicab, كنت تسمعوا بها, c'est Fouba, c'est TTI, c'est les OneTech, c'est Techniplace, c'est 5000 personnes. Ils sont aujourd'hui plus de 700 ingénieurs qui travaillent à travers la Tunisie et qui font de très très jolies choses. Donc voilà un peu le cursus. Donc l'artisanat sanitaire, c'est plutôt la dimension télécom, infrastructure, les nouvelles technologies de l'information. بطبيعة الحال قاعدين نتبعوا ولا نواكبوا في un peu toutes les évolutions qui se passent dans ce secteur, où depuis quelques années, donc l'IoT, حتى شوية le big data, c'est principalement par 2015. Voilà où l'IoT, ça a été inventé en 1999. أما كما نقولوا احنا الديفلوبمون نتاعها والظهور نتاعها الحقيقي في العالم un tout petit peu avant 2015. Puis Tunis en 2015, وقت اللي ça a été institutionnalisé, c'est devenu يعني techniquement possible. تعرفوا في تونس استعمال les moyens de télécommunication wireless يعني راديو est très compliqué من قديم الزمان. في تونس باش تكسب حتى تليفون بورتابل لازم تليفون يتعدى بار اكس هومولوجاسيون, ما نحكيش على تليفوني تيب يعني وايرلس تيب تلكي والكي ولا حكايتكم الكل. Donc, كما تعرفوا فما une législation qui a été installée en Tunisie qui dégage l'IoT, LoRa, من toute forme de contraintes réglementaires في مخصص الاستعمال. Les moyens wireless القدم كانوا كل مستعمل لازم يعمل ديكلاراسيون. فاللي moyens جدد IoT LoRa اللي يستورد
ولا يركب هو اللي عنده رخصة، أما اللي يستعمل ما عندوش رخصة. دونك آية كانت حريصة باش تكون القاعدة على البيج داتا. ديما نتحاركوا في الموضوع هذا. علاش؟ على خاطر في l'industrie, في le monde réel, le big data en tant que tel ne veut pas dire grand-chose. Il est préférable de parler de technologies qui impliquent les big data, même avec au moins deux autres composantes. Donc, la composante extrême qui نحطوا على اليسار بكل les big data، على اليمين بالكل باش تلقى les IoT، وفي الوسط تلقى l'analytics، le traitement de ce que l'on va récupérer d'une manière ou d'une autre, soit en première phase, les données, ou après analyse. Donc, c'est ce qui devient le big data. Ok, maintenant, pour le deal الكبير اليوم en quelques années, hein, c'est 2015 on a pratiquement 30 milliards d'objets IoT connectés à العالم. En 2020, 30 milliards. أما الحاجة الخارقة للعادة c'est que tout le monde est convaincu. La dernière fois, on en a discuté et c'est en train de se réaliser en 2025. Malgré le corona, malgré la récession, malgré il y aura 75 milliards d'objets connectés. Donc le deal, on aura en bas la présentation de Firdaus, elle parle surtout de l'économique. De toutes les skills que ce secteur va nécessiter, c'est quelque chose de formidable. L'avenir de l'IT, l'information technology, dans les quelques années à venir, ça va être le trio est le big data, l'analytics et l'IoT. Alors, on va avoir un nombre phénoménal d'objets connectés et bien sûr, ces objets mangent des utilisateurs réseaux sociaux ولا حاجه كاورديناتور باش يقدر يتابوتي ويعمل كلمه في العشر ثواني برك. C'est des objets qui peuvent ça débuter des quantités de data formidables dans بعد نشوفوه. Donc la quantité dans بعد on verra les quantités de données qui ont été débitées sur les réseaux IoT du monde. Ça va être phénoménal parce qu'aujourd'hui on parle de données, de quantités de données qui n'ont jamais été envisagées. Aujourd'hui, on parle de 10 puissance 21, comment ça s'appelle, byte de données échangées l'année 2019, ce qui est quelque chose de phénoménal. Donc, pour confirmer, les 40 personnes, les معنا الكل نعرف البيج داتا ça sonne bien, la بالكل de فرحانين qui يحكوا على البيج داتا كل شيء، اما راهو ça ne veut rien dire en tant que tel. احسن حاجه يحكي على التريو اللي حكيت لكم عليه، les IoT pour collecter, c'est les objets connectés qui vont générer ces data, l'analytique, ce qui va permettre d'analyser ces data, et enfin le big data, les grandes masses de données qu'on va exploiter, qu'on va générer sous forme de dashboard ou حاجات كيناك. على هيك في الدوكيومون S0 لكلكم جاكم le lien dans les fichiers. Donc si je regarde data, analytics and IoT. je vais نعمل البارتاج نتاع البريزونطاسيون. صحني بربي كانت نجم تعاود تبعثوا لي انا خاطر دخلت تو. هو يعني جوجل لايف على جاك مره تلقاه يخدم ما فهمتش حتى مشكل. تنعاودوا نهبطوها احنا. ها سي بون احمد بعث. ادخلوا محمد. Donc توا que j'ai lancé le partage, تراو في l'écran تاعي ما. اي سي بون. Donc je lance le petit film. Analytics and IoT. Hi, my name is Jace. As an IT professional, I've noticed that more and more enterprises are recognizing digital transformation as a major business priority when it comes to improving business operations, lowering costs, and driving customer engagement. How, though, can these organizations make the most of their digital transformation efforts? By leveraging the power of big data, analytics, and IoT, organizations will be able to turn systems of information created by IoT into valuable and actionable insights. If you're looking to embark on an IoT initiative or augment existing capabilities, keep these suggestions in mind. Treat data as an asset.
Since information is at the core of any digital transformation and IoT effort, it's essential that your organization begin to treat data the way that they would treat any other business critical asset. This means that your organization will need to understand the importance of data, what data is available, and how it can be put to better use, as well as a deeper understanding of the risk, compliance, and security implications of its use. Recognize that advanced analytics and AI are critical. Exponential data growth will also place additional analytical demands on your IoT systems. This means your organization will have to adopt more advanced forms of analytics to help find the signal in the IoT noise and to help drive deeper insights from data to provide forward-looking and prospective actions. Architect for scale and performance. For your organization to recognize the full potential of big data, analytics, and IoT, business and technology leaders need to understand that the data and analytics architecture they define and use to build their IoT systems will be a key enabler for longer-term success. Only when leaders in your organization focus on the scale and performance of the IoT system will you be able to accomplish real-time data ingestion and processing, open standards, AI, machine and deep learning, parallel processing, data access, governance, and integration. Address the skills gap. Part of a successful approach to harnessing the power of IoT, big data, and analytics is about addressing and investing in the right skills. This means that your organization needs to work harder to plug skills gaps, particularly in the area of digital skills, and equally anticipate where new gaps may emerge. Following these suggestions will not only put your organization on the right path for digital transformation success, but also allow you to reach the full potential of big data, analytics, and IoT. If you want to learn more about the full potential of big data, analytics, and IoT, click the link below for more information. Mais est-ce que الكل نجمتوا تسمعوا شوية ce qui a été dit ولا لا؟ أي سامعكم. Ben, Rosalie, أنا بديت لكم par ce petit film خاطر عندي façon de voir les choses ولا point de vue اللي كما قلت لكم ما نحبش نحكيو على البيج داتا وحده. ديما بديت لكم بالكونكلوجن. ديما شدوا في بالكم 3 حاجات اللي قدامهم لكم تو. يعني les objets qui vont collecter les big data, c'est-à-dire les IoT, ce qu'on va faire de ces data, l'analytics, ترى هو زاد حكى برشا وتفضل تحكي لكم عليه في البريزونطاسيون S5 l'intervention de l'intelligence artificielle خاطر وقت اللي باش يوليو لي دوني de ce niveau de quantité البشر يلزموا l'algorithmique conventionnelle mais aussi une algorithmique un peu plus يعني orientée intelligence artificielle باش نخرج منهم des données تراهم بعد quelques exemples. وبطبيعة الحال tout ça aboutir au big data, c'est-à-dire aux données de masse qui vont pouvoir être traitées, partagées, etc. Donc, encore le petit film, bon, il termine par quelque chose auquel je crois beaucoup, skill gaps. يعني finalement les technologies هذوما كيما l'IT منذ بدايتها à la base, c'est d'abord des compétences humaines. عباد كيفكم انتم يعني في الحقيقه اليوم باش تعمل quelques grands projets حتى في السيكتور IoT ما حاجتكش دي ميجا يوزين ولا حاجتك يعني suffit شويه حماس quelques connaissances techniques et surtout des soft skills pour pouvoir s'insérer في اللي قاعد يصير في العالم الكل. Donc, بعد التقنية الفردية que je vous demande vraiment tous de retenir الطرح اللي موجود في النوتس نتاعي كنت باش نشدكم اسكو نكملوا بالتونسي كيما هكا ولا نتعداو بالانجليزيه ولا شنو يتخيل نجدوا كيف ناخذ خليوها قاعده تونسيه ولا نتصور التونسي خير. باهي دونك باهي sans problème ما عندي حتى مشكل. اما تتعب les présentations pour la plupart sont en anglais qui est bien sûr la langue de référence بالنسبه للتكنولوجي لكن فما quelques يعني ça paraît bizarre mais les deux grandes tendances
de technologies de liaison IoT, اللي هما Zigbee ou LoRa, sont françaises. حتى تو انتشروا في العالم الكل y compris aux États-Unis والديفلوبمون بتاعهم كوميرسيال قاعد يتم aux États-Unis, mais elles ont été inventées في اوروبا وفي فرنسا يعني. Donc على هيك باش نبدا بال ce que c'est que les IoT. Pour cela, j'ai pris la présentation de base de notre partenaire Sinox. Donc Sinox est une boîte française, tu un peu ce qu'elle fait. C'est ce qu'on appelle un intégrateur IoT. Donc, qu'est-ce que c'est qu'un intégrateur l'IT? C'est ce que fait aussi Millennia Engineering. Nous ne vendons pas des produits, nous ne vendons pas des logiciels, nous ne vendons pas de... On vend des solutions pour répondre à des demandes. Les demandes, c'est dans le secteur industriel. Donc, nous sommes في secteur énergie, le gaz, les énergies renouvelables, tout le fait. Donc, on cherche quelle est la problématique et en fonction de ça, on sélectionne ce qu'on appelle le procurement. Et on sélectionne les objets les plus stables. Mais je me connais le projet pour la SNDP, on avait 73 brands impliqués. يعني السيستم تاعنا يستعمل 73 ماركه تاع برودوي باش نجمنا نعمل انستالاسيون كومبليت الكل. وبطبيعه الحال قبل البروكيومنت فما الانجينيرينغ وبعد تجي لي فاز دو d'installation ou de fabrication, باش واحد يمونتي الهاردوير éventuellement يadapter ou il développe les parties logicielles. On va le volet commissioning, c'est-à-dire mise en service, adaptation aux besoins du client et réception par le client. Donc, تطرا في l'IT, beaucoup de sociétés من تونس وفي المحيط السوق القريبة لتونس sont des intégrateurs. ما عادش فما مصنعين كيما حتى في اوروبا تراهم بعد كي يمشيو لي زوبجي اي او تي اغلبيتهم جايين بون فما منهم حامل الاتيكيت الاوروبيه ولا الامريكانيه ما اون تيرم دو هندسه فقط. التصنيع الكل كيما تعرف تو اسيا وما ادراك ما اسيا والصين وما ادراك ما الصين. دونك ساينوكس سي ان انتيغراتور اللي نتعاملوا معاه تو depuis quelques années, depuis 2017, و سي ان انتيغراتور يعني فرنساوي qui propose des solutions IoT, donc qui va nous présenter rapidement, Inch'Allah, le bilan terrien. Voilà, donc je vais engager la présentation. Donc, je n'ai pas arrêté de parler des IoT. Les IoT sont l'Internet des objets. Donc, il y a la présentation de Jérémy qui est spéciale. Alors, كي نحكيو على IoT ردوا بالكم باش تلقاو plus d'une technologie de transmission. مش الكلهم réalisable في تونس. خاطر transmettre surtout بالنسبة للوايرلس et soumis à des contraintes réglementaires importantes. في تونس la seule réglementation IoT qui a été validée وتوا قانونية هي la technologie LoRa. On verra tout à l'heure ce que c'est. اما تو باش نحكيو على دوت تكنولوجي فما منهم اللي ممكن خاطر يركبوا على ريزو LTE, c'est-à-dire le 3G ou le 4G, يعني les réseaux internet conventionnels. Donc quand on parle d'IoT عامة نجم نحكيو على plusieurs supports. حتى في تونس bien qu'on n'ait que LoRa, اما حتى حد ما يمنعك اليوم باش تركب un objet IoT connecté avec une puce 4G ou la 3G. حد ما يمنع كان عندك الفلوس وكان عندك الامكانيات. اما تطرا les technologies LTE ne sont pas adaptées à l'IoT. خاطر l'IoT ان شاء الله ما تستغربوش, on ne parle pas d'une variable, de deux variables, on parle souvent de milliers de variables. Le dernier projet اللي عملناه كان un POC, c'est un proof of concept. c'est وزارة الفلاحة في تونس مين دو ريان وصلنا 360 variables. Donc, je ركب une puce sur le capteur, شوف le nombre d'abonnements يعني opérateurs اللي يلزموا الفلوس اللي تلزم. هذه Sinox. Donc, Sinox a une base. Donc, tous les opérateurs ou tous les intégrateurs sur le secteur IoT يحكيوا بالparking نتاع les objets connectés qui dépendent d'eux. Sinox a à peu près 60 000 objets connectés. يعني في فرنسا وفي quelques pays
modestement millénia, on a atteint les 1500 déjà. في ظرف هكذا هما حاطين 10 سنين في ظرف 50 collaborateurs. Sinox échange 2 téraoctets de données كل يوم. وتترى عندهم un catalogue de 150 boîtiers IoT, mais ردوا بالكم ces boîtiers ne sont pas fabrication Sinox. C'est-à-dire que ces boîtiers sont des boîtiers que Sinox est capable d'intégrer. Sinox a ses 60 000 objets connectés chez 400 clients. À droite, les secteurs. Donc, peut-être le transport, la santé, très important pour l'industrie, dans le jour en bas, l'énergie, la sécurité et les collectivités. Tout ce qui est Smart City. Donc, voilà un peu le type de profil qu'ont les intégrateurs, opérateurs des secteurs IoT. Il en existe beaucoup. Les technologies IoT, pour la plupart, sont ce qu'on appelle des technologies transversales. C'est-à-dire, c'est la même technologie qui sert localement, mais qui sert aussi sur le plan opérateur. Ce qui n'est pas le cas, par exemple, des communications LTE, portables, téléphone portable. ما التليفون بورتابل يمشي مع أوريدو مثلا، اما كي تروح للدار ما يمشيش مع دارك au sens téléphonie. Le service qui est proposé pour lui continue à être fourni par l'opérateur. Maintenant, pour les technologies, par exemple LoRa, c'est la même technologie qui peut être installée localement, mais qui peut transversalement être utilisée. Maintenant, Orange, c'est ce qu'elle fait en France. En France, on n'a plus besoin d'installer des plateformes, des infrastructures LoRa. Certains opérateurs qui m'articulent la puce, ils articulent l'abonnement LoRa. Donc, quand tu déjà تلقى l'IoT نتاعك couvert بالLoRa, من غير ما تركب له ce qu'on appelle un gateway. Donc, voilà un peu les grandes étapes de projet IoT. Donc, IoT, j'insiste, l'IoT هي البداية نتاع البيج داتا. L'IoT, c'est les objets connectés qui vont générer les données à partir de tout ce qui nous entoure. En 2020, on en est à 30 milliards d'objets déjà où tout le monde est d'accord pour qu'en 2025, le nombre d'IoT soit 75 ou 80 milliards. Donc, un projet IoT, c'est la finalité pour l'utilisateur, c'est la restitution de la donnée. يعني كيفاش باش ترجع له الدوني اللي باش تجبدها من الاي تي نتاعك بطبيعه الحال لا دوني هذيك elle peut être basique مثلا باش تقيس une température باش تعطي température لكن elle peut être une donnée traitée. تراو مثلا حكيت لكم على فردوس non seulement tu as des températures, mais je t'amène quelques analyses, je t'indique les perspectives de température, pour les stations météo, donc des traitements de la donnée qui sont élaborés. Le volet stockage, très important, ce qu'on appelle en anglais le data logging, comme Smart Hobby. Donc, si on mesure, ce n'est pas pour laisser la donnée partir dans l'absolu. Il vaut mieux l'horodater, la stocker. باش نعرفوا توا اش حاصل دقيقه قبل اش حاصل دقيقتين قبل اش حاصل حتى le transport, donc c'est les technologies dont je vais vous parler, et bien sûr la captation de la donnée, ce qui va transformer la grandeur que l'on va mesurer autour de soi en une donnée numérique qu'on serait capable de transporter, stocker, traiter, restituer, etc. Donc ça c'est typique. Donc pour la captation, on va trouver chaque intégrateur dispose d'une bibliothèque de capteurs. Donc, selon les domaines d'intervention, il y a presque de tout. Vous m'avez à 150 capteurs, mais je crois qu'Orange fait France à 500 capteurs. Ces captures, ça va de la capture des éléments métriques. الكونتور نتاعك تاع الضوء واش قيد ولا الكونتور نتاعك تاع الماء واش قيد ولا مثلا pour détecter des présences ولا mesurer une température, une pression, une humidité, etc. Donc بطبيعة الحال تراو بعد un peu quels sont les critères pour choisir le bon capteur, quel est le mode de transmission à utiliser.
Et quel est le coût de ces transmissions? C'est la chose la plus importante. C'est pour ça que je vous ai dit tout à l'heure, qu'on a des installations qui ont des dizaines ou des centaines de capteurs. مثلا مش سهل باش تركبهم مع ال مش سهل باش تركبهم عند اوريدو ولا عند اورانج ولا عند تيلي تيليكوم على خاطر en termes de coût de ces transmissions, ça va finir par devenir très lourd. Il faut donc s'orienter vers des technologies, d'autres technologies qui sont beaucoup moins coûteuses et adaptées à le monde de l'IoT. Donc, la transmission de données, ça commence par l'IP, comme le Wi-Fi ou les IP câblés, il y a les réseaux Ethernet. Mais ça commence aussi par des technologies faible distance, qui m'a Bluetooth. Il y a aussi tout ce qui est accès LTE. Ou bien sûr, il y a les deux grands standards du monde. LoRa, c'est le standard qui a été adopté en Tunisie, où les est légal. Nous sommes une vingtaine ou une trentaine d'entreprises qui ont été homologuées pour l'installer et le revendre. C'est une technologie wireless dont j'étais tout à l'heure sur notre présentation qui sera en anglais. Au fond, le concurrent, le compétiteur qui est Sigfox. Les deux technologies sont françaises. C'est comme beaucoup d'innovations françaises, elles sont nées en France, mais elles sont en train de se développer dans le monde nord-américain, BLSS ou asiatique. La perspective business, elle leur a été donnée dans ces environnements-là et pas tellement en France. Donc, هذا الشيما type نتاع جاوبني تراو فيه مليح ها؟ عرفت مليح مريك. Donc, عندكم à gauche tous les objets, ce qu'on appelle les capteurs ou les objets connectés. Donc, c'est toutes les compteurs qui nous entourent, la température, la pression, la vitesse, la luminosité, la position GPS, enfin, d'autres types d'informations, les volumes, les poids, les dragements, pour la santé, les paramètres conventionnels, la pression artérielle, beaucoup de données, etc. Donc, tout ça, c'est la donnée qui est issue de ces capteurs ou de ces compteurs est transmise par un de ces moyens de communication, les nerfs. Les communications IP qui par exemple par Wi-Fi, le capteur communique avec le serveur de stockage ou le serveur de traitement, les LTE, 3G, 4G, les réseaux opérateurs, LoRa ou Zigbee, voilà Sigfox qui m'a بنتي تنشوفوا l'avantage de LoRa وعلاش il a été choisi في تونس. LP WA, c'est Low Power Wide Area. LoRa a un avantage considérable, c'est le réseau IoT le moins consommateur d'énergie. وبرشا يقول لك يهمني فيها الانرجي، نقول لك يا ما ياسر عندك دابا 80 مليار IoT في العالم، منين باش تجيب لهم الكهرباء باش تخدمهم. لكن surtout ça crée une notion d'indépendance qui est très appréciée. انت باش تحط un capteur quelque part كان لازم تهز له خيط تاع ضوء، المشكل تاع هزين خيط تاع ضوء ساعات سي انفرنال. tandis que كان هو يبدا un capteur basse consommation, quelques exemples, on a des capteurs de niveau d'eau, par exemple, qui peuvent être placés pour 10 ans d'opération sans apport d'énergie. يعني هو comme si du wireless, c'est صندوق في أنتن صغير تحط له قاعد يغسلك 10 سنين على مستوى الماء من غير ما يستحق حتى شيء على خاطر la technologie est low power. Donc, peut-être des moyens de communication beaucoup plus sophistiqués qui sont basés sur des liaisons satellitaires au coucher. Les données transmises par ces moyens vont vers ce qu'on appelle des serveurs. Bon, le terme consacré, c'est une plateforme. C'est des plateformes. Donc, c'est des machines, essentiellement des machines cloud. On a quelques exemples où les machines sont des machines locales. C'est pénible. تحطهم في الهواء. Donc, شو يعمل هو يطلع بالتكنولوجيا الليزون لوكال اللي عنده مثلا لغة
وبعد يركب على الانترنت باش يمشي لان سيرفر كلاود. Le serveur va servir pour le stockage, l'analyse et le traitement. Par exemple, عند Synox عندهم une plateforme qui permet de faire deux choses à travers SO M2M ou plateforme de restitution. C'est une plateforme qui permet de, après le stockage des données, de construire des dashboards pour les redistribuer à l'utilisateur final. Même chose pour la partie stockage. Donc, l'utilisateur يحب يشوف قداش دقت قلبه مدة 3 شهور اللي تعدى. La plateforme de restitution de données يطلب d'une certaine manière. l'aglabietهم c'est des accès JavaScript, يعني il n'est pas joué. ما عندهم حتى شيء لا في ماكيناتهم لا في تليفوناتهم. Ils accèdent moyennant des moyens de contrôle sécurité, كل شيء. Les deux serveurs, soit pour avoir de... Dès qu'on parle d'IoT, on parle beaucoup de M2M. L'M2M, ça résume un peu toutes les technologies. C'est mobile to mobile. C'est le fait que deux objets sont séparés برشا حاجات لكن هما واحد ينتج في les données والآخر يستوكي ويتراكي وياناليزي. Donc ça, c'est le transport de la donnée du capteur à l'utilisateur final. Bon, les analyses. Donc, comment exploiter ces millions de données? أنا بدي رغم القدم نتاع الحضور نتاعي في القطاع وقت بديت نخدم في الاي او تي دخت على خاطر le moindre petit capteur qui تقعد تقيس عليه en continu quelque temps, ça finit par générer des millions de données. Donc, côté stockage, côté traitement, côté c'est assez lourd, حتى si les objets sont simples. Donc, maintenant, on a installé il n'y a pas longtemps une RTU pour mesurer les عدد دورات نتاع une poulie. في ماكينة كي تصنع في الكابل. الماكينة اللي هي في معمل تابع لوانتك. Donc, comme الماكينة هذيك تدور 24 sur 24, donc جمعة على جمعة، شهر على شهر، عام على عام، كانت تحب تقيد مثلا كل دقيقة قداش عملت من دورة تصورية، تنجم تلقى روحك في آخر العام avec des quantités de données phénoménales. Donc, c'est pour ça que ما عادش يحكيو برشا على ستوكاج لوكال. أغلبية العباد تحب تمشي vers le cloud. على خاطر le cloud, il est beaucoup plus flexible en termes de capacité. كان تشري un serveur cloud de stockage عنده ريدو مثلا كان capacité وصلت à ces termes في درجة تنجم تطلب de la doubler. C'est le virtuel. يعني par contre كان عندك un serveur في بيروك باش تعديه من 1 تيرا ل 2 تيرا تنجم تكون حكاية جمعات ولا حتى أشهر كانوا برودوي جاي من الخارج. Donc, بطبيعة الحال, les données collectées sont des données brutes, c'est-à-dire telles qu'elles sont relevées sur les capteurs. Souvent, ce n'est pas les données les plus utiles. قبيل حكيت لكم مثلا على le nombre de tours qu'effectue une poulie. Ça, c'est une donnée brute. Ce qui nous intéresse, c'est le nombre de la longueur en mètres linéaires du câble qui est généré par cette poulie. C'est la vitesse de cette poulie. باش نعرف اسكو الخدام خدموا كما يجب باش يخرجوا 100 متر في الثانية ولا الأمور ماشية مليح خرجوا في 73 برك. Donc, فما donc des traitements, يعني des données qui nécessitent des algorithmes, qui nécessitent des traitements pour pouvoir offrir à l'utilisateur des données beaucoup plus élaborées. Bien sûr, l'IoT, comme c'est en train de se poser dans le monde de Internet, les enjeux de sécurité sont très importants. Donc, تشد معمل تركب الكل IoT وتحطه في الكلاود كان ما تبخوش حذرك en termes de sécurité كانك حليت معملك لغيرك. على خاطر les données elles sont bidirectionnelles. فما حاجات باش يطلعوا من المعمل للتريتمون وفما دي كوموند اللي بيشاركوا من التريتمون للمعمل. دونك كان انت مثلا تكشف قداش من دوره تعمل البولي نتاعك العدو ولا الكومبيتيتور نتاعك اللي يصنع في الكابل اون فاس يولي مثلا كان عنده يعني ما
يرد الشبال en termes de sécurité يجب يولي يعرف انت كل يوم وكل دقيقه قداش المترو تنتج. دونك لو فولي سيكوريتي تري امبورتون في الاي او تي. على هيك من الاختصاصات qui sont يعني consacrés في الدومين هذا و qui est devenu presque un thème à part entière, c'est les enjeux de sécurité dans les liaisons IoT. تطرا مثلا des liaisons aussi simples que LoRa يعني mettent en œuvre des technologies de sécurisation des échanges qui sont très impressionnantes, donc qui sont très difficiles à hacker, etc. Bon, donc le thème اللي مطروح قبل النهاية هو justement يعني l'optimisation des expériences utilisateurs. واحد كان طلع له معلومة في النهار مش كيما بشغل يطلع له معلومة كل سكوند. Donc فما des tas d'autres phénomènes qui vont apparaître, etc. Et donc qui vont nécessiter des réactions ou التفاعل يعني مختلف. Que on va passer d'une dimension يعني macrométrique à une dimension beaucoup plus micrométrique en fonction de ce qui va être relevé par les systèmes IoT. Comment apporter la confiance aux utilisateurs? Beaucoup d'utilisateurs s'en doutent un peu de certaines choses, c'est normal. قبل ما كانوا يغزروا الشيء وقت ولاو يغزروا كل شيء فما حاجات يمكن كانت تصير وما يراوهمش تو ولاو باش يراوهم de façon يعني continue. Donc l'acceptation فما برشا مشاكل بطبيعة الحال. عبد كان سي لاكسبتاسيون بين الشخص اللي كان حتى حد ما يراقب فيه والشخص اللي ولا مراقب كل ثاني. Donc c'est un peu les enjeux et donc c'est des enjeux humains que l'on peut comprendre. Les enjeux juridiques aussi dans les projets IoT. Est-ce qu'on peut considérer que certaines mesures IoT de précision sont des atteintes à la vie privée? الحكاية comme كلنا ما سمعت وراكم la grande difficulté اللي صارت وقت اللي EDF في فرنسا بدات تتبع de façon minutieuse في الكونسوماسيون تاع لي utilisateurs الاعتراضات اللي صاروا على خاطر برشا عباد قال لك لا نحبهم مش يعرفوا وقتاش ندخل ندوش ونشعل السخان ولا وقتاش نطفي التلفزه في الليل ونرقد اكسترا. خاطر دونك في ما نعرفش في تونس ما طرحتش الحكايه هذه، اما في بوكو دو بيي européens et nord-américains, l'enjeu juridique est devenu crucial. Beaucoup de projets IoT concernent la vie humaine. Donc, كيف récemment حتى بالنسبة la protection d'animaux. الفلاحة est un grand bénéficiaire des technologies IoT qui malheureusement يجي يربط الكابتور في كرش البقرة باش يشوف قداش كليت وقداش شربت وقداش درا شنو وقداش يقول لك بون مش من حقك باش تمنحها باش ما تمشيش تاكل ولا باش ما تمشيش تشرب خاطر الكابتور طلع لك l'information comme quoi عندها في كرشها ce qu'il faut. Donc il faut faire très attention à ces usages et c'est vrai حتى في تونس on les a un peu rencontrés. مثلا نروح حكينا على مشاريع الري intelligent. Même تعرفوا في تونس c'est une grande problématique, donc beaucoup d'incitations étrangères في une communauté européenne لتونس باش تحاول كما نقولها تحسن في الاستغلال نتاع المياه. دونك بطبيعة الحال وقت اللي الفلاح تجي تقول له لا أرضك راوية ما تسحقش ماء وهو عنده قناعة أنه تسحق ماء يعني يولي يجب يوصل لك إلى حد أنه يوقف لك الكابتور ويوقف لك الجيت واي. Bien sûr, tout ce qui est usage nouveau lié à cette résolution. Donc voilà un peu le type de problématique. Maintenant, donc on va retrouver les domaines. Silox, comme à des projets qu'on a traités avec eux chez ses clients à l'export. Donc ils sont présents dans le transport, dans tout ce qui est santé, très très important, très très important. Maintenant, il y a quelques assurances Europa qui ont lié le prix de leur service à l'acceptation du client d'accepter des IoT في بدنه. مثلا العباد اللي مرضى بالألزهايمر assurer un malade d'Alzheimer في certains pays notamment في فرنسا le prix نتاعو diffère selon qu'il accepte d'être muni d'un bracelet de localisation ولا لا. كان يقبل un bracelet l'assurance كان باش تكلف له
10 000 euros في العام تكلفوا 3500 برك. L'énergie, c'est un secteur à fort mouvement économique. Donc, la partie collectivité, on a déjà vu pour la collecte des poubelles, etc. في المرسى عملوا je parlerai beaucoup de POC. POC, POC, c'est Proof of Concept. Les projets IoT, les grands projets commencent par des POC. C'est-à-dire qu'on commence par essayer في ستال نتاع زبله برك ولا زوز قبل ما ننشروا في البلديه الكل كيف pour la géolocalisation مثلا. Donc il y a eu quelques POC في تونس à propos de la propreté, l'éclairage public, etc. L'industrie et la sécurité. Donc voilà le premier slideshow. Bon, c'est une mise à donc باش نمشي في على اللغه. ايه مشيتكم تسمعوا فيها مليحه؟ أي نسمع فيك مليح. مرات في beaucoup de questions قلنا باش تكتبوهم. يحضروا فيهم من الآخر. باش نمشي اللغه. Alors, العباد اللي surtout en phase terminale de leur formation d'ingénierie ولا حاجة كي هكا, ils ont beaucoup intérêt ويحبوا بعد ils se développent في les IT في تونس ولا حتى في أوروبا. LoRa est un support de transmission qui a un peu pris les devants. ماهوش le plus performant, mais c'est le plus يعني accepté pour diverses raisons. C'est un support très faible consommation, longue portée. Alors LoRa LoRa, le low c'est low ou la longue, non c'est longue, ou le ra c'est range, donc c'est grande portée. Et ils ont LoRa avec un gateway indoor peut atteindre plus d'1,5 km. يعني كي تحط الجيت نتاعك في بلاصه لا ينتج يحوس في ريون 1,5 km. اما كان تحط un gateway outdoor فوق السطح وكل شيء. On a réalisé des opérations في بنزرت مثلا où on couvre 15 km de rayon. Donc انت كان عندك un gateway LoRa تحطه فوق البلديه تنجم باش تتاكد انه البلديه الكل est couverte. Ou tant bas d'archi techniquement les gateways, vous allez voir que ça a une facilité formidable avec le long range, le grand nombre d'IoT, mais la contrainte, c'est le très faible débit. LoRa, c'est mauvais parce que ça ne peut pas transporter ni la voix ni la vidéo. C'est fait pour transporter du low rate. C'est des débits très très faibles, de type valeur de capteur, valeur de un GPS de localisation. اما باش تنجم تحكي انت وصاحبك par LoRa ولا باش تنجم تعدلوا تصويرتك ولا فيلموك, c'est un peu compliqué. Donc il y avait une petite présentation, je vais la faire passer vite على خاطر الوقت قاعد يمر. Donc كيما قلت لكم LoRa c'est long range One, Totra, LoRa, c'est le service, ou LoRaWAN, c'est la technologie. Donc, c'est un peu les spécificités pour ceux qui connaissent les réseaux. Donc c'est une technologie couche 1, le modèle ISO. Elle peut permettre des communications qui peuvent atteindre 45 km et plus. La liaison radio est très bien étudiée et couchée. عامة في les cities, il faut se المدن وكل شيء, c'est quelques kilomètres, أو 2 kilomètres et demi. Par contre, les débits sont très faibles, qui mettra 0,3 à 50 kilobits seulement. C'est peanuts. باش تعمل une belle communication كيما تعمل فيها بالويفي نتاعك ولا بالإنترنت ولا حتى par certaines liaisons VDSL. نتكلم فيكم à travers une VDSL 2 عندنا 50 mégas. يعني 50 mégas, يعني presque 1000 fois la vitesse qui est permise par LoRa, rien que par le câble يعني cuivre léger. LoRa est spécifié par des bandes de fréquences qui dépendent des continents. Maintenant, en Europe, c'est la bande 868. Donc, tu achètes un objet LoRa
ou un gateway LoRa, il faut faire attention à ce que ce ne soit pas dimensionné pour marché américain, marché asiatique, l'Australie, etc. C'est des bandes pour tel fait. Mais à la base. Donc, soit le gateway, soit l'objet, ils aiment fait le même spectre, ou fait spectre qui est homologué. Tout le retard peut être aussi le 868, c'est-à-dire la fréquence bande européenne. Donc, même quand on a un objet IoT LoRa في fréquence أخرى 455 ولا قداش ما يخلوكش تدخلها في الديون بتاع تونس خاطر la seule fréquence homologuée pour faire du LoRa في تونس c'est la 868 MHz. Duty cycle donc un peu التو بعد نحكيو عليهم يعني بطبيعة الحال duty cycle c'est قداش الكابتور يقعد يخدم في الوقت en ratio. C'est très important, très important. Alors, pour pouvoir porter loin, la technologie de modulation de LoRa est une technologie d'étalement de spectre qui fait que, lorsque les tabis, le lien radio tout le temps, تقلق الآخرين. على هيك فما une réglementation d'occupation de la bande. يعني ما تنجمش l'émission بتاعك تاخذ أكثر من 1% من الوقت. يعني كان باش يتكلم 60 ثانية عندك حق في ثانية برك. C'est ce qui explique aussi le bas débit. Bon, je passe sur ça, peut-être à la qui veulent aller un peu plus loin. On l'aura, on parle de sensibilité, on parle de la topologie. La topologie dit mais avec un gateway, avec un équipement central auquel sont connectés des endnodes, des objets IoT. Les gateways sont ensuite reliés à d'autres infrastructures, soit réseau local, soit Internet, comme Internet. Les gateways font à la fois couverture LoRa, lesquels font une connexion Internet via LTE, via 4G. Donc, مثلا اللي يطلع من 50 capteurs LoRa اللي في الحومة نطلعوهم في une puce برك أريد ما نسحقوش 50 puces. Alors, tout ça, bien sûr est bien protocolisé, etc. L'IoT, le transport vers le gateway, on va la connexion à la plateforme. Donc, les plateformes qui m'a dit comme oui, Synox a sa propre plateforme, mais il y a des plateformes aujourd'hui qui m'a Google qui sont des plateformes universelles. Ma présentation rêvée. Bon, Semtech, c'est l'inventeur de LoRa, c'est LoRa, c'est une boîte française. Taoumach française, elle s'est fait racheter par des boîtes nord-américaines. Quand on parle de LoRa, dis-moi, je vais à la Semtech. Les plateformes, je cherche quelques plateformes reconnues et internationalement utilisées qui m'allument, qui me charment une recherche Internet et chez Google. Femme TTN, اللي هي The Things Network نحكوا عليها بعد فما سويسكوم فما BFH وفما les plateformes des opérateurs خاطر كيما قلت لكم قبيلي l'objet LoRa نتاعك ينجم يتكونكتي ان جيت واي نتاعك انت LoRa اللي هو يتحدث مع البلاتفورم هذم ولكن ينجم يكونكتي مع الجيت واي عند لوبيراتور عند تونيجي تيليكوم ولا عند اوريدو ولا عند توا ما عندهمش في تونس حتى aucun des trois opérateurs Tunisie Télécom, Ooredoo, Orange n'a de service LoRa FSI في تونس. Par contre, en France, toute la France est couverte par du LoRa Orange. Toute la France est couverte par LoRa à Bouygues. Donc, il y a deux grands opérateurs télécoms en France qui تنجم تركب الجيتوي نتاعك والبلاتفورم تكريها وكل شيء ولا تنجم تركب الانترنت اوف ثينك نتاعك في عند لوبيراتور كيما تو البوس اللي تركب لك تليفونك عند لوبيراتور اللي تتعامل معه. دونك بون نتعرض على الاركتيكتور مع كتراهم اللوطه لي ستاندار اللي حكيت لكم عليهم. دونك ريت في اوروبا فما دو فريكونس 868 اللي هي اللي مستعمله في تونس 433 في امريكا سي لا 915 في استراليا سي لا 430 etc. Enfin, aussi différents types d'objets LoRa, classe A, classe B, classe C. Donc, c'est du détail, mais peut-être qu'on ceux que ça intéresse, il y a des projets super intéressants.
Donc, on a un peu les spécificités, c'est ديما sur la quantité de temps dont se sert l'IoT. يعني خاطر هذيك تاثر برشا مثلا على الكونسوماسيون نتاعو. كان تجي انت تحط ان IoT يتكلم الوقت كله، بطبيعه الحال الباتري نتاعو مش باش يداومك برشا، اما كي تحط ان IoT يتكلم مره في الساعه بطبيعه الحال باش يداوم اكثر خاطر يستحق. Bon, voilà les informations qui spécifient un objet dans le monde de LoRa. Donc, la device address, l'application identifier, network session key, application session key. Donc, quand tu déclares un objet IoT, le gateway, ou la plateforme, ou l'opérateur, vous avez besoin de toutes ces informations. Qui m'a l'adresse MAC ou l'adresse IP ou le groupe le monde IP. Donc, bon, deux types d'activation dans les objets. Beaucoup de gens, vu le nombre, souhaitent que l'activation se fasse on-site. ما عادش يساعدهم باش يحضروا في البيرو، خاطر كي يجيب لك 500 كابتور تولي خدمه، هما ذبي برا ركبوا من بعد بيرسون يجي هو راكب. دونك فما بليزيور بروتوكول يعني qui permettent d'activer les objets, soit l'ABP, soit l'OTAA, qui permettent واحدة d'activer localement وواحدة d'activer à distance. يعني حتى كي تبدا القطعة مش ديكلاري، اما انت عندك لي بارامتر نتاعها تنجم ديكلاريها من غير ما تكون معاها، هي بدا راكبه في اللي ديكلاريها بالريزو لوغا. وهو le schéma type. Alors vous allez le rencontrer très souvent. On l'a déjà rencontré un peu tout à l'heure. Donc vous avez les anodes, les capteurs, les concentrateurs ou les gateways. Le concentrateur السوري هو en général c'est les gateways, c'est les gateways LoRa. Donc les traits en couleur rouge, c'est la communication LoRa, RF. ومن بعد chaque gateway يركب على الإنترنت، يعني يركب على l'IP. بال 4G بال 3G بالباكول بال سي دي ليزون TCP/IP باش يطلع للبلاتفورم اللي فيها لي سيرفور دو تريتمون. وبطبيعة الحال من لي سيرفور دو تريتمون نعمل اللي قلنا قبيل ستوكاج، ومن بعد la distribution des données primaires, des données traitées, etc., vers les applications qui sont soit des serveurs, soit des utilisateurs, etc. C'est l'architecture typique d'un réseau LoRa. La partie sécurité, très très importante, très très importante. كما قلت لك خاطر توا كل شيء ولا في الكلاود. كان طلع المعلومات نتاع اليوزين نتاعك ولا السيرفيس نتاعك الكل في الكلاود وانت مش متاكد انه ما تراها كان انت يعني صعبت شويه داكور. دونك ترى عامه فما دي سيكوريتي au niveau réseau, des sécurités au niveau applicatif. وفما des sécurités complémentaires qui concernent bien sûr l'usage de l'internet. خاطر كان باش تركب الجيت واي نتاعك للبلاتفورم en passant par internet بطبيعة الحال فما des sécurités supplémentaires, les protections firewall وما تبعها باش تتحدد les IP origine ou les IP destination وكل شيء. دونك بطبيعة الحال التساؤل نتاعو هو قال لك encore تكنولوجي وايرلس، فهمني على خاطر هذا aussi un schéma que vous allez rencontrer souvent. يعني c'est un schéma qui donne le type de technologie wireless par rapport à la puissance et par rapport à la distance. وتراو انه les LPN, LPN c'est LoRa يعني ولا les low power network اللي هما ZigBee ou LoRa. Donc offre une distance importante pour une consommation faible. Par contre, qui est les technologies que vous connaissez, Bluetooth ou l'Ochri, la puissance est faible, mais la distance est faible. Par contre, quand tu es plus loin, l'LGE, LTE, يعني LTE, 3G, 4G, etc., elle permet d'aller plus loin, mais de plus de puissance. Kif بالنسبة للWiFi, ou le Wi-Fi, il assure beaucoup moins de distance que les technologies LTE. Donc, les challenges حكينا فيهم. Donc, la complexité des environnements, c'est le nombre de capteurs, etc., la connectivité, la dimension power, énergie, la sécurité. L'IoT, c'est un problème complexe. On peut commencer à se miser par un capteur, mais très vite, on s'aperçoit que le moindre système, c'est plusieurs dizaines, c'est plusieurs centaines de capteurs.
d'où les 75 ou 80 milliards de data centers qui seront installés d'ici 2025. La mise à jour, on en parlera une autre fois si vous voulez aller dans le détail, mais c'est quelque chose qui est posé pour notamment faire face à l'évolution des standards. Donc, Laura Wan, la personne qui a préparé en 2017 cette présentation, pense que c'est la solution. C'est ce qui permet de résoudre les problèmes. Elle s'adapte aux environnements complexes, elle permet des connectivités qui marchent bien avec des puissances, même si la puissance est critique, la sécurité. Bon, ça répond un peu à un certain nombre de questions, c'est pour ça que c'est une technologie qui a réussi. Bon, je vais aller vite. Donc, encore une présentation, donc vous pouvez la voir. Hein. Donc, il présente ici quelques cas des développements sous forme des plateformes في السecteur étudiant, mais qui se transforment en produits approvisionnés. Il donne quelques exemples de plateformes qui sont bien appréciées. La TTN, The Things Network, Loriot et Swisscom qui offrent une plateforme très bien adaptée. Ça fait 2 ans et demi ou 3 ans, nous avons بالاساس في The Things Network وقت ما نستعملوش la plateforme spécifique de notre partenaire Synox. تنجموا تشوفوها تنجموا خاطر يعطي en temps réel Things Network c'est l'esprit communautaire. كي تركب un gateway تنجم تخليه يخدم لك ليك انت لكن تنجم تخليه يخدم لبقيه العالم The Things Network. بطبيعة الحال فما دي بونوس وفما سانتان دو شوز يعني ما فماش برشا Things Network en Tunisie mais il y en a quelques-uns 5 ou 6 منهم اثنين كيف بالنسبة يعني دونك ترى هما يقولوا فري اوف شارج سو ني با فري على خاطر les 1000 variables في The Things Network coûtent à peu près 390 € mensuels. Donc ça finit par coûter de l'argent, mais c'est beaucoup moins cher maintenant que chez Synox. Donc c'est l'approche un peu communautaire. C'est de l'open source, donc on peut adapter quelques morceaux de la plateforme, etc. C'est orienté user-based. Bon, un peu. Et la protection, elle est assurée par un protocole pour les techniques. Je vous invite beaucoup à le regarder de près. C'est MQTT. C'est très, très recommandé Tao. Ça permet de couvrir tout ce que vous connaissez, les clients, toute Java, like, qui m'a Node.js, qui m'a Node-RED, etc. Donc, ça rajoute une couche sécuritaire à Java. Les payloads, donc ça permet aussi de faire des échanges online pour voir si on a les données que l'on souhaite, etc. Peut-être l'intégration de stockage. Donc, quelques exemples, vous pouvez revenir comme les présentations. Vous avez Loriot aussi qui est bien reconnu. Bonjour. باش نوقف بالنسبة تسمع فيا on a déjà du retard ساعة تو باش نوقف خاطر أذن باش مش باش نشوفوا S3 كي الكتالوج دي زوبجي ساينوك شوفوها وحدكم باش نمشيو نشوفوا الكتالوج أورانج. D'accord. باش تاخذوا فكرة عن quels sont les objets اللي موجودين في العالم. Attention, quand je parle de catalogue, ça ne veut pas dire que c'est fabriqué par Orange. كيما كي تمشي لوليد وتشري عندها التليفون تو تلقى عندها الماركت الكل السامسونج ولا هواوي ولا l'annuel. Donc c'est un peu la même chose. Donc les gens qui offrent des services LoRa, voilà, donc offrent un ensemble de produits que l'on peut utiliser sur. Bon, je ne vais pas détail, mais je vais un peu la typologie. Je vais faire un balayage rapide. La des questions, il manque à aller. Donc, le premier secteur qui fonctionne en IoT en Europe, c'est les gestionnaires de places de parking. On place un capteur qui mettra au fil, le CAC, le CAC, le
Donc, on peut savoir si la place de parking est occupée ou elle est à distance. L'avantage de ça, c'est que quand tu attaques un parking فيه 10 تيقان وفيه كل طاق فيه 200 بلاصة باش تعرف ما هي البلاصة اللي توجه لها العبد يجي جديد il vaut mieux تعرف البلاصة فارغة ولا مش فارغة. Donc, il y a énormément de systèmes en Europe, نعرفش كيف منهم ولا لا حتى في فرنسا ولا موجودين برشا. وقت تدخل الباركينج ان فليشاج انتراكتيف يقول لك كما هي البلاصة الفارغة. ما فماش عبد يعس عليهم كيما هنايا مالوريزمون. فما ان سيستيم دو كابتور كيما هذوما كي رونسيني une application centrale اللي هي تعرف البلاصه انت منين داخل ومنين ماشي وتنصحك بقى البلاصه فارغه. دونك كيما تراو سي مثلا سا سي ان كابتور لورا. وعندهم لي كابتور دو شوسي وسي كيف باش تعرف اسكو فما كهرباء في الثنيه ولا ما فماش. لي كابتور دي ديشي تري امبورطون جربناه وما نجحناش في اصلا تاع زبله في بلديه بنزرت. Donc ça, c'est un capteur qui renvoie est-ce que ton brisable معبي ولا فارغ. Très important, très important. على خاطر ما نعرفش كي تعرف حتى في تونس l'efficacité نتاع collecte نتاع الزبله est médiocre. زي برشا مرات يمشيو باش يهزوا الزبله وقت اللي هي فارغه وما يمشيوش وقت اللي هي معبيه. دونك بطبيعة الحال كان عندهم un moyen باش يقولوا لهم هاي الطوب يتعبى يجهز ça va augmenter l'efficacité et le rendement des collectes d'ordures de façon considérable. En Europe, en tout cas, on en fait de plus en plus. Donc, il y a des capteurs LoRa de ce type. On parle des dashboards, des dashboards qui m'ont la petite carte qui est en bas, qui indique les poubelles اللي تعبوا يجهزوا. Donc voilà, ça c'est les contrôleurs d'éclairage public, kiff. Les contrôleurs de température, très important, indoor ou outdoor. Les capteurs d'humidité, donc les détecteurs de fuite d'eau, très important. Voilà. Là où installé, il faut aussi des boutons de satisfecit, c'est-à-dire que vous avez des boutons, mais les screens في حتى شيء. وسيد مثلا اللي متعدي قدام البوبليسيتي ولا قدام حانوت ولا حاجه كان عجبته ينزل على القفله الخضراء كان ما عجبتوش على الحمراء وكان ما عنده ما يقول الصفراء ولا ما ينزلش. Ça c'est des ça se commence côté marketing à prendre يعني كيما تراو مثلا في الكابتور هذاك قال لك الكونفيغوراسيون OTA يعني الكابتور هذا ما يستحقش باش تكونفيغوري قبل ما تهز تعلقه حطه وتجم بعض بالانتراكسيون مع الجيت واي اللي هو قريب له بارامتري باش يتكلم معك انت. هكا دوطخ بورن دو ساتيسفيز هذم كل دي برودوي تبيع فيهم يعني اورانج. Donc ça c'est les capteurs de présence quand la dimension de sécurité est très importante. Donc هذوما بالنسبه للعباد اللي عندهم دي زالارم في الدار ما يعرفوهم سكو سي دي ديتكتور فولوميتريك اللي يعلقوهم في السقف باش كي تعدى حد قدامهم يديتكتي. Capteur de présence murale, capteur. Donc, vous voyez, c'est un catalogue de les capteurs de température, d'hygrométrie. Donc, moi, c'est les capteurs de télé relevés, très demandés. Au final, sur ma choix qui m'a fait ma steak, à terme, la collecte les indicateurs, les compteurs électriques, de façon smart. Donc, il faut des technologies de ce type pour pouvoir relever le capteur, mais même chez le Donc, انتم كيف الكتالوج هذا عندكم تنجموا تشوفوا un peu حبيت نمشي شويه لي كابتور دو لوكاليزاسيون شنو عندهم هذا في نو سا سي بون مثلا هو هذوما لي فامو كابتور نتاع لي مالاد تيب الزهايمر. Donc en fait كيما ترى يعطي عنده دي بوتون كي permettent de déclarer les malaises. فما اللي عندهم زاد لوكاليزاسيون GPS ou une localisation de proximité de sorte à حتى السيد كي يذيع يعرفوه وين موجود. Voilà, donc je crois qu'on a fait le tour. Bon, on a des gateways multifonctions, le secteur de l'agriculture. Donc je vous parle un peu à tous les devices. J'insiste sur le fait que d'ailleurs à l'émine من l'autre كل مرة يحط لك الفابريكون مثلا هذا فلوديا ريتا هذا نيميوس يعني فما كل اما لا تكنولوجي
ستاندار كيما في الواي فاي في البوان داكسي اللي عندك في الدار تركب عليه برشا قربج واي فاي مش جاي مع لو ميم فابريكون تليفونك جاي مع سامسونج ولا التلفزه نتاعك جايه مع عند تليفون فوالا دونك تنجموا تشوفوا خاطر جو في سي دو كونكلور باش نتعدوا لا بارتي كيستيون تنجموا تشوفوا وحدكم بعد ان بو لي كاتالوج كيف ساينوكس عنده ان كاتالوج دونك نمشي في على لا بريزونطاسيون تاع فردوس صعيب باش تكون هي حاضره معنا توا فردوس شعبان Donc, on retrouve les grandes indications de Kotokalium. À la 10 puissance 21, ben, c'est ce que, en terminologie technique, on appelle le zettabyte. Donc, les données échangées, qui seront échangées en 2025, ce sera aux alentours de 180 zettabytes, c'est-à-dire 190 puissance 21 bytes. Voilà, on sera à peu près 80 milliards en 2025 d'objets IoT. Ou le business en 2020, رغم الكورونا ورغم الريسيسيون وكل شيء, il a généré plus de 450 milliards de dollars. Donc je me suis joué, Firdaus est spécialiste de l'IoT et de l'AI, c'est-à-dire l'intelligence artificielle, qui m'a apporté comme le dilemme dans les gens qui font de l'IoT, c'est que souvent ils sont obligés d'aller vers l'analytique, c'est le traitement de terre. Qui joue des données en masse, on ne peut pas seulement les regarder ou les stocker. Il faut aussi les traiter parce que quand je me les données secondaires, les hommes نجموا نستوعبوهم. ما انت كي يبعث لك كيما قلت لك كل سكوند température نتاع بلاصه معينه باش تعمل بالالاف لي température اللي بيجيوك. دونك لازم كان تريتمون تراو بعد يعمل quelques exemples un peu باش تلقاو le schéma linéaire قبيلي, c'est-à-dire les technologies wireless qui permettent de faire de l'M2M. Donc, la contrainte distance, portée, ou la contrainte power. Donc, l'aura, faible power ou grande distance. Donc, le Sigfox, classé. Autant la technologie qui est en train d'être discutée et coachée, c'est LTE-M. LTE-M, 4G ou 3G, il faut 4G, c'est LTE. Hein. Donc, je suis très adapté de l'IoT. Comme c'est des secteurs très forts, d'ici le 5G, donc les promoteurs de la technologie LTE ont essayé de chercher une variante, ce qui se passe au cellulaire, qui est destinée mobile. Donc ça met au LTE-M, c'est en cours de standardisation. Bon, il y a un slide, donc ça montre un peu pour la technologie LoRa les avantages et les inconvénients. Donc on a dit que LoRa, c'est long range, donc ça a une portée beaucoup plus importante حتى من cellulaire. Ça a une forte pénétration indoor. حتى الوايرلس ديما مشكله في الدار. La preuve, beaucoup de communication radio, téléphone qui est trop lourd, parce que tout le Donc, la technologie modulation d'étalement de spectre, ça date un peu des intérieurs. Ou peut-être c'est des technologies non cellulaires. LoRa, c'est pas du cellulaire, hein, c'est du point à point, c'est du star. Donc, l'avantage à c'est le max lifetime. C'est-à-dire qui m'a dit des équipements, je vais quelques-uns qui peuvent assurer 10 à 20 années de fonctionnement lifetime, mais il m'a dit les piles, les charges, la hataché. Facilement, on obtient jusqu'à 10 fois mieux que les équipements les plus optimisés, l'M2M, peut-être le nombre, on se met au multi-usage, mais c'est plutôt la high capacity. installé un capteur les capteurs de on a été impressionné quand on a pu installer 1000 capteurs CE2 fait un seul gateway. C'est fait phénoménal, côté étendu. Ça peut s'interconnecter à des réseaux publics, ça peut être multi-tenant, etc. Donc
بطبيعة الحال الكو vu que ما عندناش un abonnement spécifique opérateur, vu que ما عندناش donc on a une infrastructure minimale qui ne coûte pas très cher et bien sûr souvent les clients sont équipés d'open source يعني d'open software. باش تلقى عند فردوس لا ميم توبولوجي اللي ريناها قبيلي مقلوبه شويه خاطر قبيلي رينا لي كابتور على اليسار من بعد لي جيت واي وبعد لي جيت واي لا بلاتفورم ومن بعد لي زابليكاسيون ديوتيليزاسيون. فردوس تتعامل مع ساجم كوم عليك حطيت لك لي اكزامبل دو برودوي ساجم كوم. هذا سي ان ديفايس ان نود ساجم.com هذه ان جيت واي ساجم.com هذوما لي بلاتفورم ال ان اس لور نتورك سيرفر تاع ساجم.com وبعد لي ابليكاسيون كليون qui sont des dashboards وحاجات كيما هكا. خلينا نمشي لكلكو ابليكاسيون باش نمشي لي بلوز يوتيل. عندكم لي تنجموا تشوفوا ان بو هي elle a fait un truc sympathique voilà. مثلا c'est une application LoRa pour يعني surveiller sa piscine. Donc qui maintenant un certain nombre de capteurs qui mesurent la qualité نتاع الماء en termes de température, en termes de présence يعني les différents antioxydants, le traitement نتاع فما العسان على الويذر كونديشن على الطبيعه اش تعطي اسكو الدنيا شمس اسكو فما شتاء اسكو فهمني. وبطبيعه الحال فما توسكي سوفغارد يعني هذا يقدر التحابد ولا حاجه كي هكا. دونك هذوما الكل ils sont connectés les capteurs هذوما sont connectés à un gateway يجب يكون جيتوي كومان مع دوتر ابليكاسيون في الدار والجيتوي هذاك يساعد لي دوني هذوما une plateforme qui gère les différents éléments de la piscine باش يشعل d'autres éléments كيما المينتنونس كيما l'urgent كيما الدرجه نتاع تسخين الماء كيما bon il y a quelques exemples dans les IoT qui peuvent être utilisés. Bon ça c'est un et je crois qu'elle a des maquettes يعني fonctionnelles. Donc comme مثلا elle mesure le pH, elle mesure l'ORP, la turbidité, la température, les يعني فهمت. وبطبيعة الحال كما قلت لكم elle est très impressionnée par la composante AI. Donc les données qui sont remontées, les données primaires ou les données brutes. Donc t'appliques qui fait un traitement d'intelligence artificielle pour prédire ce qui va se passer. Donc هذا التاريخ الازرق وهذوما شنو اللي جاي سامبلومون البيسين باش تقول عارفه وقتاش يجم يجي يعوم براحه خاطر كيما ريت البيسين تعمل فيها فوركاست نتاع 70 يوم تعرف واحد 70 يوم الجايين comment elle va quelle qualité de service elle va offrir à l'utilisateur de données. وبطبيعة الحال تنجم تقول وقتاش حشتها بالكهرباء وبالطاقة وبالحكاية هاكم كله بالماء وبال يعني هذه سي بارين بور لا ميزور نتاع الكلوراين يعني نتاع الجبال في كي يعني البريفيزيون نتاع الكونتيتي د جبال اللي يستحق لهم بار ان الغوريثميك انتليجنس ارتيفيسيال كيف بالنسبة يعني tout ce qui est fuite وكل شيء. Bon, vous allez trouver un certain nombre de petits exemples, mais ça montre un peu ce qui les tendances. C'est très orienté CGM.com. Khatalifon, Sofrecom est en train de faire beaucoup de choses pour كما تعرفوا Orange a une des principales composantes de développement نتاعها في تونس. Sofrecom, comme peut-être certains d'entre vous ont fait des stages dans le Donc, vous allez voir qu'elle associe fortement la composante IoT au traitement plus que classique. Elle fait ce qu'on appelle du deep learning, elle fait, qui sont des algorithmes plutôt de nature intelligence artificielle que... D'accord, bon, ça c'est un peu le... Elle reconnaît ce que je pense aussi que LoRa, 2015-2020, c'est beaucoup l'IT,
C'est quand même une technologie qui a été adoptée par beaucoup de monde في العالم. Donc, c'est investir dedans, يعني peut être intéressant. Voilà. Ben, 27. ايه أنا مش عارفة 31 صوت. انا ما نعرفش علاش في سيدي عندي 27 21h27. Je crois que j'ai fait le tour. Donc, عندكم les documents. Est-ce que tout le monde a reçu les documents? Oui, monsieur. Ben. Donc, quand vous mettez IoT sur l'Internet, vous allez être surpris par la quantité de données autour du sujet. Donc, c'est un thème d'actualité. l'IT, c'est peut-être les thèmes number one. يعني خاطر مطلوبة حتى في تونس, il y a eu quelques expériences au niveau de plusieurs ministères. خاصة في الفلاحة. On n'a pas parlé spécifiquement des domaines, mais vous allez voir que la smart agriculture est très présente pour la gestion de l'eau, irrigation, la partie énergie, kif, les grands projets, la collecte, les télérelevés, le met au vent, steak, terme, تتخلى على الكولكت يعني بورت بورت نتاع شريته في الضوء. دونك تحب تنزل على قفله تعرف قداش كليته, وكان ما خلصتوش تنزل على قفله يقص عليكم الضوء من غير ما يجيكم حتى حد يمسككم حتى حد. نمشيو لي كيستيون تو. Je vais arrêter le partage. شكون يحب يعطي en deux mots d'abord انطباعاته على tout ce qui a été dit, صعيب ولا سهل؟ خليك انت تختار. نختار يعني عبد يحكي. اي محمد سوقير. اي محمد فهمت. عسلامة. ميرسي ايه بكل شيء. ميرسي يعطيك الصحة. بون صعيبة شوية الحق خاطر ما عنديش برشا مع التليكوم. مي سافا فما برشا حكاياتك وضحت. ما كنتش نسألك على فاز الانرجي نتاع اللغة كيفاش معناها شنية خاطر هي ما تستحقش برشا انرجي. اما بتاتر ظهرلي فهمت اللي دي باتري يمشيو اما يقعدوا برشا هكاكا. وعلاش محمد يقعدوا برشا؟ على خاطر نورمالمون معناها هي ما تكونش برشا جوستومون خاطر هي لا تكنولوجي لغات توا ربحت شويه على زيجبي على خاطر لي بوكو موان كونسوماتريس دينيرجي كو زيجبي. دونك توا سيرتو فاز ما يخدمش الوقت. نوريكم حاجه مثلا لو كابتور اللي قاعدين يستعملوا فيه تو. دونك يسفي دوفريغ نعاود نحل الدقيقه باش تراو ان بو كومون سا سو بريزونت. نمشي لوينكوم. Wincom, c'est une autre société partenaire qui a quelques projets. On y avec ce capteur. On va voir comment un peu ce que c'est. Ça t'est fameux. هي متخيل لي فاز زاد انه ما يخدمش معناها يقص معناها يخدم وقت. بطبيعة الحال durée de vie du capteur واللي beaucoup plus end node يعني node fin que capteur. بطبيعة الحال dépend de قداش مرة تسحق له. على هيك توا لي كابتور اللي يدوموا برشا هما لي كابتور اللي متسحق لهم كان بو دو طون. تمشي تشوفوا مرة في الساعة ولا فهمت. دونك كان تمشي تشوفوا فيه ساعة باش يتفلوا باتري. يبان لي كابتور اللي تستحقهم برشا باغ اكزومبل باش تقعد تتبع التمبيراتور نتاع بيت مثلا. اي شنيا تنجم تعمل في الكوتي نتاع الانرجي معناها؟ بون
ça réduit يعني البيرينيتي نتاع السيرفر. مثلا هاو الكابتور اللي استعملناه اسكو تراو في الاكران تاعي ولا لا؟ وي وي أنا بون مثلا عندنا une source très اللي نتعاملوا معها دوبي كيلكو طون أكثر من عام qui est une source asiatique يعني chinoise qui s'appelle Dragino. D'ailleurs, je vous invite à regarder ce qu'ils font. Ils font des produits vraiment blechflous, tant في les anodes que في les gateways. شو اسمه مسيو؟ مثلا دراجينو تنكتبها لكم في تلقاوها بسهولة يعني. عندنا d'ailleurs quelques équipements j'aime notamment pour le gateway. Ils font l'un des gateways les moins chers et les plus efficaces. Donc مثلا هذا c'est un capteur de niveau d'eau Dragino. العباد الكل ترى فيها. Donc فيها un capteur ترى في السوري نتاعي فيها capteur ultrason اللي يغزر للمستوى نتاع البير. هذا في بير ترى فيه البيرة حرف الفوقاني ميلوطة. Donc le capteur est connecté à la boîte اللي هي فيها الباتري وفيها كل شيء وفيها l'antenne pour assurer la communication LoRa. هذا مثلا avec une consultation toutes les minutes نمشيو نشوفوا قداش عندنا ماء. ça fait eh ben ce capteur tel qu'il est ما أكثر ما في حتى خيط il est capable de fonctionner. On l'a vérifié بالcalcul 10 سنين. كي تركب هالتركيبه اللي عملناها وتحط الكابتور هكا بونو 10 سنين تغزل النيفو نتاع الماء ما غير لا عندك لا خيط يهز لافورماسيون ولا خيط يهز الكهرباء. سي لو ميم كابتور ركبناه في نوت انستالاسيون تو مغرومين ببرشا خاطر العباد ترى فيه سيت فوسي سي لو ميم. شكون يجاوبني يقول لي راه في التصوير؟ اي مسيو نشوفوا فيه. أنا التصوير. Vous avez une bâche d'eau متعدية وهذا c'est une installation عملناها في لوناس. Donc فما c'est des capteurs ultrasons يعني يشوفوا مستوى الماء با فيسو ultrasonore يبعث un ultrason ويشوف قداش وقت يرجع له ومن هذاك يحدد مليمتر بري لا ديستانس كي سيبار لو كابتور دو لو. فيها كيما ترى حاطين كلكو سيركابل شادين بيهم الكابتور ما عندنا الخيوط نتاع ضوء. Bon, cette installation, par exemple, il demande le niveau de l'eau beaucoup moins souvent. طالبين كل نص ساعة. Donc les 10 années de pérennité نتاع الكابتور est presque garantie يعني فهمت. اي مسيو كيفاش وصلتوا معناها كيفاش ولات كيف ما هكاك الوغ كو هو باش يقعد يخدم ديما معناها خاطر حسب ما فهمت من الاول اللي أغزلي كيما قلت قبيلي في البريزونطاسيون les données c'est l'usage اللي يحدد لك التوقيت اللي حاجتك بيهم. يعني ايش معناتها يعني فما حاجات اللي حاجتك بيهم كما قلت انت طون ريال كل ملي سكوند ولا كل حتى 100 نانو سكوند وفما حاجات اللي باش تمشي تشوفهم من وقت الى اخر يكفي. مثلا تمبيراتور ساكسا كوا باش تمشي تشوفها يعني كل حتى دقيقه باش الدنيا تسخن شويه تبرد شويه يلزم على الاقل 5-10 minutes فهمني. كيف مثلا في اللي باش دو كيما هكا باش الماء يطلع شويه ولا يهبط شويه يلزم شويه وقت راهو خاطر يعني ما سني با دي فينومين يعني رابيد فهمت. دونك سي l'usage ولا سي لو تيب de besoin qui définit يعني وتوا تشالنج كما قلت لكم سي في الكهرباء على خاطر بطبيعه الحال فما دوطر برودوي le produit يستعمل فيه الاخر هو مثلا لي برودوي تيب et ça vous donne une idée des prix نتاعهم. مثلا les produits هذايا ريتو LT 22222 c'est un RTU, c'est un remote terminal unit. Ça permet de renvoyer les états digital input, de sortir des digital output. هذا بطبيعه الحال il lui faut une alimentation. il يتحط في une armoire par exemple فما الكهرباء وكل شيء. اما الكابتور هذا اللي تحت منه ريتو اللي هو سي ان كابتور دو موزيسور نتاع السول يقيس لوميديتي والتمبيراتور نتاع السول في الفلاحه. كي تجي باش تحطها تتعس على جرده على
على شون كبير وكل شيء ما يساعدكش باش تقعد تكركر في الخيط تاع الضوء باش تهز له الضوء. دونك tu as intérêt à avoir un capteur اللي هو عنده une forme d'autonomie. بطبيعة الحال مثلا ليميديتي الأرض مش باش تشعلك في ثانية. دونك كي تقيس ليميديتي دو سول مش باش تبدل سوف كيلكو مينوت. كي تمشي تشوفه حتى كل 5 دقائق سي ديجا بوكو. فهمت؟ خاطر لي كابتور بالانجليزيه يقولوا moisissure يعني وهذا il mesure 3 choses: la température, l'humidité ou la salinité نتاع السول. ليسي salinité نتاع السول ما تبدلكش في الثانيه راهو، على خاطر يلزم يصير حاجه ما جا ماء ولا جا فهمني يعني سي دي فينومين كي برين ان سارتان طون. دونك مراقبتهم هي بينا مش لازم تكون يعني دقيقه في التايمينغ. تنجم انت كي تمشي تشوف كل دقيقه ولا كل درج ولا كل فهمت. Le produit en haut de l'image, c'est un localisateur GPS qui est très demandé. Alors, les GPS conventionnels qui mettent les téléphones comme ne transmettent la donnée. Ils captent même si vous n'avez pas de liaison data. Alors, c'est une liaison unidirectionnelle. يعني هو يقرأ في الساتليت وكهو. أما بطبيعة الدوني كان يحب يبعثها لبلاصة أخرى يسمو LTE ل 4G. دونك يلزمك اون بوس وفيها الداتا. كان ما عندكش البوس بالداتا ما تنجمش تهز البوزيسيون تاع التليفون نتاعك لبلاصه اخرى. بار كونتر البرودوي هذاك ال جي تي 92 تنجموا تشوفوه ما يبعثش بال 4 جي، يبعث باللغه. دونك بور فير بارفونير لا بوزيسيون تاع السيد اللي عنده القطعه هذه فوق منه لابسها بيقط ولا بحاجه كي هكا n'a pas besoin d'un FSI يعني ده فورنيسور. فهمني تنجم انت تحط الجيت واي نتاعك. هذوما جربناهم في البلديات باش نسوا على العباد اللي يلموا في الزبله، خاطر كيما تعرف فما تو مشكل كبير لوجيستي. برشا عباد برشا بلديات يحبوا يعرفوا خدمتهم وين. دونك كي باش يعلق له جي بي اس افيك اون بوس 4 جي يلزموا بيدجي نتاع على الاقل 10 15 دينار في النهار. باركونت كي يجي يحطوا في 5 كيلومتر ولا 10 كيلومتر كوفر اون كوفرتور جيت واي لوغا يعطي قطعه كي هكا. لا كومونيكاسيون بين القطعه وبين البلديه باش تكون 0 ملي. فهمني. دونك هذايا سي سا ترانسمي لا بوزيسيون جي بي اس خاطر يحكي مع ساتليت بلاش، ولكن يبعث لا بوزيسيون تاع الجي بي اس للسنترال بلاش باسكو راكب على ان ريزو نتاع المستعمل. عطيتكم لي 3 ايدي تنجموا كان تقيدوا لي برودوي هذوما تنجموا تدخلوا الانترنت وتشوفوهم. سي دي برودوي كون ا امبورتي اون تونيزي تو نستعملوا فيهم. دايور سا بو العباد كو سا انتريس يحبوا يعملوا دي بروجي ولا حاجه نجموا نعملوهم دون سو سونس. القطعه اللوطانيه سي لو جيت واي دي لو سويت سي جيت واي طياره خاطر فيها ان جيت واي اوت دور وفيه بلس 4 جي. دونك هو يلم toute la collection de capteurs LoRa اللي حوله. دونك كانوا محطوط فوق السقف يجب يكوفري 10 كيلومتر دو ريون. سني با غيان راهو 10 كيلومتر يعني فهمني. تنجم تركب الزبله وتركب الماء وتركب الهيوميديتي دو سول وتركب الجي بي اس تركب فرد جيت واي. تسمع فيا يلمهم الكل في البلاصه اللي هو كونيكتي فيها ويهبطهم اما سو فورم ريزو ايثرنت ولا على ليميت كي تحب تهزهم ابعد في البوس 4 جي بوس واحده اللي هي ريكوا تولي النوت اللي حاولوا هاو نوتر اكسبيريونس اللي عملوها جماعه. دقيقه نوريك هاو كومون سو بريزونت. باش نوريكم الاكسبيريونس نتاع حكيت لكم على الزبله قبيلي تذكروها ولا لا؟ أنا بالله دقيقة برك كسروا لي زيماج وكسروا واحد داخل شوية. حبيت نوريكم لي بوبال هذين فوالا. محمد تسمع فيا؟ أي نسمع فيك. اي دونك ريت قبيلي قلت لكم فما مشكل كبير حتى في تونس راهو
الخدمة بتاع ترقية الزبلة est un grand problème على خاطر l'efficacité نتاعها مربوطة بالنيفو نتاع التعبئة نتاع أصل الزبلة. Donc souvent l'efficacité n'est pas excellente خاطر السيد يمر وقت اللي تمري فارغ. Par exemple, ça c'est une solution qui a été proposée par BioEnable, c'est une boîte, vous la retrouverez, qui m'arrête dire que فوق السقف تاع stall, il rend compte du contenu du stall. اما بطبيعة الحال ما حاش ولا بوس ما حط شيء، حاش يكون فيها un environnement LoRa. أما علاش كي عملتوها جربتوها في بنزرت ما مشيتش؟ بون على خاطر عندنا مشكل فونداليزم دونك البلايص حاطينهم في المرسى نشفى خير منا في بنزرت. العباد كي لقاو القطعه هيك ما مشاو يحاولوا ينحيوها يعني بروبليم فونداليزم العاديين. دونك يعني سي تكنولوجي مالوروزمون يلزم لو ميليو سوسيال كوريسبوندون، يلزم واحد يحطهم في بلايص اللي عباد فاهمين qu'ils apportent. يعني كي تركبهم عندها بال مساكن زويله ولا تحط له حاجه كان هكاك ويتصورها عندها قيمه كبيره ولا سي لي بروبليم تيبيك نتاع تونس كوا. دونك هاو مثلا الكابتور نتاع ديبي دو اكاريتو سي ان كونتور نتاع ماء تعرفيها ولا؟ دونك سي كيف سي ان كونتور لورا. دونك les impulsions les livrées par le compteur d'eau يطلعوا مثلا محمد قبيلي تسأل على بيريود دو ليكتور في ان كونتور دو مش يلزمك تقراه كل ثانيه، على يمين تقرا حتى مره في النهار ولا مره في الجمعه ولا مره في الشهر يزي. بس تعرف شنو الاكزامبل مثلا اللي نقصدو بار اكزامبل براسلي هذيك اللي تقيس تمبيراتور معناها تمبيراتور تاع العبد و معناها سونتي الكل فهمت معناها. سي سانتيريس ابحث شويه تلقى دي تون دي تون دو شوز كي اون بارل. ترى اللي في التكنولوجيا هذوما يعني فما ان ديلام ولا كومبرومي اتروفي اونتر شحاشه الكهرباء وبيرينيتي نتاع السنسور نتاعك وقداش من الفيناس نتاع ولا ريزوليوشن نتاع المسؤول اللي باش تعملها. واضح. اي اطلب حد اخر غادي يسالنا. فادي. ميرسي مسيو. اي سمعت. فادي ديجا حط كيستيون. عسلامة مسيو. ايوه عايشك على البريزونطاسيون. عندي زوج اسئله. قلت لنا البوند نتاع الفريكونس نتاع الوراوين ديجا اوتوريزي سي بون في تونس 800 واش ميجا هرتز. اسكو يلزمني مثلا نعلم المينيستير دانتيريور اللي في يوتيليزي سيت فريكونس سيت بوند فريكونس؟ ما سمعتش يا فادي اللي قلته. اسكو l'usage تاع l'IoT LoRa في تونس est façonné de la manière suivante. كان انت باش تولي تمبورتي انت ماكش مستعمل، انت فورنيسور مزود، كان انت باش تمبورتي ان برودوي ولا باش تركب لازم تكون اومولوجي. دونك هذوما 20 30 سوسيتي اللي تو في الاي او تي تونيزيا اي او تي فهمني. اما المستعملين ما يستحقوا حتى الترخيص. تديش الخدمه نتاعك من عنده فهمني. بعد كونتريمون كان تشري تلكي والكي السيد هو اجري، اما انت زيدك مستعمل نتاع التلكي والكي لازم تكون اجري. فهمت كيف كيما لي بورتابل تو كيما لي تليفون بورتابل وكل شيء يعني المستعمل مش مطالب باش يكون ديكلاري فهمني. فهمت كيف. بار كونت الامبورتاتور والمزود دوا لتر. واضح. بيو مسيو عندي سؤال واحد اخر. مثلا نحب نعمل بروجي في الاي او تي معناها كيفاش نجم نستيم البيدجي اللي نيسيسيرلي باش نستحقها معناها. تو انت عطيتنا اسم دراجينو مش باش نجاوبك فادي. حل الانترنت. اي لا في بالي ما في تونس يلزمني
لا موجود. اجي نقول لك الحاجه الباهيه في تونس تو بالنسبه للعباد اللي يحبوا هكا يعملوا دي ديفلوبمون ولا دي بروجي، القرب الكل ولا موجود ومش غالي راه. لي جيت واي لي يعني دونك شو نقول لك، تحب من بعد ايه تعطيكم الكونت تاعي فيسبوك وتبعث نقول لكم حتى وين تلقاوهم القربش يعني. انت داكور. تحط اي او تي لغه تونسيه ترى العدد نتاع لي فورنيسور اللي باش يخرج لك. سي حاجه ولات دارجه في تونس يعني. يعني كان تحب تعمل الماكات ولا حاجه، d'abord ça ne coûte pas très cher و de jour باش تلقى لي برودوي plutôt facilement. واضح واضح وقتاش باش واضح. تصعب عليك كي تمشي في دي كابتور مصنعين كيما اللي وريتهم لك، على خاطر العباد تو ماشيين فيغ دو ديفلوبمون، سي بلوتو لو سيكتور اكاديميك يعني الجامعات ولي زيكول هما اللي يبرمجوا. دونك تلقى دي كارت ولا لي كومبليمون يعني اللي يكتبوا على لي كارت ديفلوبمون كيما اردوينو كيما يعني موجودات وسي بيناتس ان تيرم دو بري يعني. واضح شكرا. اما لي بيرسون كي سون بريزونت كان عباد يتصوروا يحبوا يعملوا حاجه وكل شيء يجموا يكتبوا لي جيسيغي دو لي كونسيي باش يعني انت بون. ولو احنا ما نخدموش برشا لتونس، اما نعرف في تونس ولاو موجودات برشا حاجات يعني برشا. اسامه زاد بوزي ان كيستيون فادي وهذه اي جو. سي بون، عايشك عايش مسير. اسامه ما زلت معنا؟ توا خرج أسامة. Oussama طلب concernant les opérateurs. Donc, توا فما deux niveaux d'intégrateurs يعني d'opérateurs. Les intégrateurs العباد اللي يجموا يجيبوا les produits LoRa واللي يجموا يوزعوهم. Nous sommes تقريبا une trentaine maximum. تلقاو ليست حطوا LoRa opérateur عطاو des licences pour بداو ب 20 و 30. Par contre les FSI يعني les fournisseurs de services ما عطاو لحتى حد، لا تونسي تيكوم لا اورانج لا اريدو عندهم. بار كونت عطاو 3 اس 3 اس اللي توا ديكلاري اوبيراتور لوغا في تونس، لكن زاد ما عملت حتى شيء. كان لي جون كي سون انتريسي يحطوا 3 اس لوغا تو يلقاو جماعه كان جلوبال نت وجماعه واحد ils se sont déclarés comme opérateurs pour offrir des couvertures. Donc, quelle est l'offre d'un opérateur LoRa? هو باش يعمل لك لي جيت واي عنده هو، انت ما تراهمش الجيت واي، تولي تجيب الكليون الديكلاريه عندهم تلقاه يتحدث معك بالانترنت، فهمت؟ كونتريمون لي شيما اللي وريتهم لك الكل، خاطر اللي وريتهم لكم الكل عطيتكم لي ان نود ووريتكم لي جيت واي نتاعي انا باش نركبهم. بار كونتر توا في فرنسا كيما قلت لكم مع اورانج ومع توي، دونك هما باختلاف لا كوفرتور بيرسونيل تنجم تشارك لي نود نتاعك في اون كوفرتور نتاع فورنيسور، تكري من عنده ان اكسي لورا كيما تو كاين لاكسي 4 جي ولا التليفون نتاعك. لو كنت كي تجيب كابتور لورا وتحطه في بلاصه تمشي تكري له لا كونيكسيون اترافير بويك تيليكوم، ويولي لي دوني نتاعو تراهم على الانترنت اترافير لي جيت واي نتاع الاوبيراتور. دونك يقول لي aussi des normes à suivre à niveau de l'installation de la fibre optique ou autre avec une qualité médiocre. Bon, c'est vrai, bon, et qu'il offre de services, voilà, ça commence à changer, Fitons. Donc, on compte choisir Oussama fait la qualité dans les services donnés, Fitons. Bon, ساعات عنده الحق وساعات شو ما les autres questions. هذوما les questions اللي راه فيها. شكون آخر عنده دي كيستيون؟ أحمد حداد. يا أحمد شجع. مازالونا 9 دقائق بالنسبة للتايمينج. أحمد
On a commencé avec une dominante féminine. ما بخلاف كنت ما سمعتش برشا. أي نشوفوا سلمى مر رواء ما تشموش كل حاجة سرور إشراق سلام. وي بربي انا حضرت روتار الفورماسيون حاسه انتريسونت على الاخر كي كملت معاكم. اسكو فما بوسيبيليتي لونجسترومون يهبط على الجروب ولا كيفاش؟ أنا عاوش عملته إيه ولا لانسيت أن انجستمون لا سيسيون ولا أي أسامة لونسا l'enregistrement donc أي روا وزعها عمل لنا لي بارتيسيبون أي من بعد نبعثوا لهم الكل. داكوغ ميرسي. كيما يا رواء روا عطاتني آية شوية وقت باش نحضر البريزونتاسيون هذه عادتي نحضر أوبو بريزونتاسيون على ليان باش نلقى الدوكيومون مش نتاعي تاع عباد آخرين منهم دي دوكيومون étrangers notamment تاع لي بارتنير نتاعنا وكذا فما لي دوكيومون تونيزيان يعني تحطوا على أغلبية الأشياء اللي قلتها لكم دونك أما كان عامل التسجيل بيان سور ما عندي حتى مشكل هبطوا. داكوغ ميرسي. أي مش عميد بالنسبة للبريزونس كما قلت لي من الأول نشوف شكون حاضر أكثر. من الأول كي بداو 20 طفل حاضر و22 طفلة حاضر دونك نسبة البنات أكثر. مش عادي كيف نسوي يكون على الأقل مستوى 70% 65. ها رجع أسامة أيوة أسامة مش موافقني يا أسامة. لا أسامة ما كانش كونكتي تو ظهر لي كونيكسيون قصت. إيه اسمعني ايش قلت تو ولا ما نتصور ما نعرفش ديجا حط كيستيون هو. إيه Monsieur, est-ce que vous acceptez des élèves ingénieurs en data science pour des stages PFE? نحط لكم في الشات الادريس ايميل نتاعي وبعثوا لي ناخذ كل عام دي ستاجير وان بلوس البروكسيميتي مع الجروب بوانتك دونك جو بونس كو الأغلبية نتاعكم كونيس الجروب بوانتك كما تنعطيكم ديجا عملت ستاج أنا فيه قبل. أي نعم بتقدر هما ما عملوش يعني أسامة هو كبعت لك مسؤول عماد الميل. خلينا نشوف ايه منتج Et d'autres questions, hein, le temps on رافي محمد صقير محمد جماعي كمال احنا مازلنا 20 واحد دونك مازالت لنا 5 دقائق وزيد شويه بتاتر دونك بين سي كيستيون بون بوتيتر معرفش ممكن ما فهمتكش مليح بكري معناها كي نجيب كي يجي واحد باش معناها فما شكون واخو معناها ايش مثلا ديستريبيوسيون لغة في تونس فما 30 سوسيتي حسب ما قلت اللي هما معناها عندهم لاكسي الكوفرتور في تونس ماهيش نتصور معناها مازالت ماهيش صايره على رد بالك محمد في تونس ما فما حتى كوفرتور لو سول يعني فورنيسور اللي ايتي هومولوجي سي جلوبال نت 3 اس اللي مازال ما عمل حتى شيء دونك لي زيكزامبل نحكي لك عليهم من الصباح لتو سي دي زيكزامبل وين انت باش تعمل كوفرتور نتاع نفسك بار جيت واي بروبريتير. معناها عندك الحق تنجم تدخل جيت واي معناها تشريه من السوق التونسيه موجود
معناها كيما سأل فادي بكري باش نعطيكم مثلا نعطي باش نبعث لكم توا اون انفورماسيون تاع مكان في تونس وين تنجم تشري الجروب اللي نحكي لكم عليهم الكل. واضح. وتترى يعني سي كانك مثلا مغروم بين دي كارت دو ديفلوبمون تيبي كما اردوين ولا يعني تلقى لي زاكسسوار الكل. انا بيدي بعثت عباد كي سون رونتري ساتيسفي يعني لقاو الحاجات اللي هكا يعني حاجات موجودات يعني ما بطبيعة الحال كما قلت لك الاستعمال ني با ريغليمونتي الا تشري القطع هو جابها شي مكفيك في جابها اما كي بحالك من بعد تنجم تحط الجيت واي وتتكلم مع الماكات اللي باش تعملها اما تعمل ديفلوبمون بتاعها انت ولا تشريها معموله ولا واضح. ميرسي بوكو. اما ترى فم برشا كان تحطوا لغه تونيزي يعني تلقاو حتى الماتيريال دراجينو مثلا الجيت واي سامبل الجي 01 وتنجموا حتى تطلبوا اسبري تشيلكم خاطر سي حاجات اللي توا يعني متداوله برشا يعني تنجموا تعملوا ان جيت واي في اسبري وتحطوا معاه لي يعني لي زوبجي نتاعكم انتم الكل فهمت. مثلا هو عندي un étudiant صيف السنة il a fait une petite recherche les NISO il a acheté cet équipement qui coûte شريته له d'ailleurs l'école نبيتي j'étais surpris على خاطر كنت نتصور أنا خاطركم c'est un kit éducation تاع Dragino donc qui permet de monter des ensembles LoRa على des cartes standards يعني les cartes de développement اللي يخلوك تعمل une application communicante باللغة يعني الأردوين ولا أي سؤال من بعد؟ انت ما عادش فما حدا واحد باش يسأل كلهم ظهر لي حاشمين ولا غير حاشمين توا معلش نقص ما نزيدو 5 دقائق توا في بي سي تاعي 21h59 نقترح عليكم باش ناخذ 22h05 مينوت نكون عملنا ساعتين غيداج. هاو كمال مسيو لا كمال هاي سي عماد ميرسي على الفورماسيون. سريع ما فما حتى مشكله. بربي حبيت نسال جوست على الكونسوماسيون دينيرجي علاش بالضبط معناتها لي زيكيبمون هذوما ما يكونسوميوش برشا. علاش معناتها l'utilisation معناتها très important surtout كي نحكيو على l'ensemble d'équipements معناتها باللي ميليي مي علاش بالضبط كيفاش صارت معناتها لوبيراسيون انهم نخليوهم ما يكونسوميوش برشا دي زينيرجي معناتها الانرجي. يا كمال كي تلقى شويه وقت زيد تبحث على الانترنت خلينا نقول لك حاجه في الالكترونيك وبار ديريفي في الانفورماتيك الكونسوماسيون est liée à la vitesse. كما تعرف لي تكنولوجي سيموس الكل يستهلكوا اكثر انت والسرعه اللي يمشوا فيها تصافيها لك كي تاخذ les modules LoRa c'est une modulation qui est basée sur l'étalement de spectre et qui ne nécessite pas beaucoup de vitesse électronique. Donc c'est des technologies par essence peu consommatrices. C'est-à-dire la modulation elle n'est pas basée sur une modulation de fréquence ولا qui تستحق تحريك برشا. C'est-à-dire donc علاش خاطر كما قالتها فردوس وكما قلت لك انا كل شيء اللغه حاجتنا به يقعد بو كونسوماتور دينيرجي باش نجمو نعملو دي كابتور ولا دي زاند نود اللي يقعدوا يخدموا فتره طويله من غير ما نجيبوا لهم الضوء. Donc LoRa a choisi la technologie qui est adaptée à la faible consommation.
فهمت؟ دونك دونك السورس نتاع الانرجي نتاعهم منين ياخذوها حتى المينيمال معناتها. لا تلقى في باتري. كان تشوف لي كابتور اللي وريتهم لك تحل تلقى في باتري كيما في تليفونك. اما شنو هو لا باتري كوم ني با سوليسيتي، يعني ما توزعش في برشا كهرباء، تدوم. انت تليفونك كيف راك فيه تاع علاش خاطرك يقعد يشعل طول الوقت وتحدث مع الكاتجي ولا فهمني. اما علاش قبيل مع جماعه نحكيو على لو ريتم دوتيليزاسيون. دونك في لي زي تي وقت نحبوا يدوم اكثر ما نمشيوش نسالوه برشا، فهمني. ما نمشيش نسالوه كل دقيقه مثلا بور سامبليفيي. كان لابليكاسيون تقول لي اسالوا كل نص ساعه يزي، اش نعمل؟ نمشي كل نص ساعه على خاطر كي نسالوا. لك علاش معناتها الميزاجور سي با امبورطون تصير كل سكوند معناتها. صحيح. دونك ترى وعلى هيك زاد الديبي افابل. كان لاحظتوش نعاود لكم من قبيل نقول لك راه ما تنجمش تعمل دو لا تيليفوني على لغه، ما تنجم تعمل فيديو على خاطر هذوم سي دي ايشونج الكل يستحقوا بلوس دو سبيكتر، بوكو بلوس دو ديبي، بوكو بلوس سرعه. تصافي دونك انت يجب تعدي دي دوني يعني دي كوندور دي فالور او جاني 320 ما او فهمني يعني دي دوني سامبل يعني فهمت. وكي نكونسوم با بوكو دو سبيكتر على خاطر لا فيتيس سي سكي كود في الطاقه، قد ما تسرع قد ما تصرف. واحنا قلت لك تو لو غران ديل في لي تكنولوجي اي او تي سي كيفاش تخلق ان اوبجي مستقل لا في حتى خيط، لا باش يجيب له كهرباء، لا باش يجيب له سينيال، بورتون هو قاعد يخدم في خدمه معينه يطلع لك في انفورماسيون، فهمت، ويدوم لك فتره طويله. اما تو لي كابتور نيفو اللي وريتهم لك فيه باتري، فيه يعني ان اكيوميلاتور. اما الاكيوميلاتور اللي فيه نجمو نشوفوه. تو الاكران نتاعي مش بارتاجي. لا ها سنة نمشيو له الدي دي اس. هو فوالا. شنو عليكم حاجة تو عندنا كنتو نتعاملوا بالدا مع دراجينو كي تري بون. دونك شنو عليكم مثلا لي برودوي اللي هما لي سبيسيفيسيتي نتاعو. دونك جو روفي بارتاجي l'écran الكل بتاعي. فوالا. دونك تراو في الديسكريبتيف نتاع تراو فيها l'écran. ايه دونك ريت الكابتور دو نيفو اللي معلق بيدي في الحوض اللي وريته لكم ركبناه. شوش مكتوب هنا؟ اسكو vous arrivez à voir؟ قال لك فيه ان 4000 ملي امبير ريت لي سوك 12 باتري. دونك فيه une باتري ليثيوم يعني. اما it's designed for long term use up to 10 years. يعني هو الكابتور يجب يقعد يخدم من غير ما تجيبه حتى قطر الضوء مدة 10 سنين. دونك انت تجيب تعلقه كالكو بار برمج ان شاء الله 10 سنين اخرين يجي باش تشارجيه ولا تبدله. فهمني الباتري نتاعو. تنجم تمشيو للديتاي تشوفوا يعني كومون يلي في الكابتور. اما تو بوكو دو كابتور لغة معمولين دون سيت فيلوزوفي خاطر يحبوا مستقلين ما فماش خيوط. عطيت لكم ليكزومبل تاع الفلاحة قبيلي. عندنا بروجي نعملوا فيه financé par la communauté européenne باش يحط كان كابتور نتاع هيوميديتي وتمبيراتور وسالينيتي في ضيعة من الضيعات. الضيعة مثلا فيها ما نعرفش 50 هكتار باش يحطوا لك في بلاصة ساهل ضيعة على ذمته. اما باش يخلط له خيط نتاع ضوء باش يليمونتيه مشكلة كبير. دونك يبدا هو اوتونوم ويجم يدوم كلكو زاني من غير ما نجيبوا له حتى شيء. يجم حتى بتفليكه يهز يركبه ويرجع له 10 سنين من بعد يعني. فهمت؟ دونك الانفراستركتور بوكو بلو سامبل بوكو بلو سامبل. Donc c'est pour ça que les capteurs LoRa autonomes
basse consommation sont très demandées. Bon, مش ديما لو كان راهو فما دي برودوي اللي هما بطبيعة الحال يعني nécessitent d'être rechargés ou d'être alimentés mais les capteurs autonomes ديما sont bien appréciés على خاطر ça permet de les installer sans se soucier de l'alimentation نتاعهم à terme يعني بين شكون اخر مازال عنده ميرسي سي عماد. لا ما فما حتى مشكل. لي دموزيل شكون مازال ما تكلمش وين نرجعوا الكلمه الموديراتريس مازال نسبة الحضور متاع النساء أكثر ما اللي يحكيوا رجال أكثر بالله والله. وصال باغ اكزومبل قالت لي عندها مشكلة في الميكرو ما تنجمش تحكي. تكملنا السؤال نتاعها بالشات. اي ديجا كتبت وقالت فماش بوسيبيليتي كيفاش نعمل بي اف او يعني عندك سلسبيل. انتم توا حتى دون الكادر دي 3 ولا تنجموا حتى راهو تعملوا ان تيم دو ديسكوسيون انترن اسبري في الموضوع هذا خاطر راهو سي ان تيم داكتواليتي يعني كما قلت لكم الافاق كبيره برشا وبرشا يعني تخرجنا من التقاليد العاديه نتاع لي ديفلوبمون كونفونسيونيل نتاع الانفورماتيك نتاع دونك فما quelques écoles qui essaient de se positionner خاطر مطلوبه يعني مطلوبه. اكبر مشخن في الاي تي هي سوفريكوم في تونس توا في beaucoup de développement IoT au profit de Orange France. تسمعوا بها سوفريكوم مش بعيد عليها. اي نسمع بها معروفه ديجا. هي بيدها في الغزاله. دونك نتصور ما عادش فما دي كيستيون. حبيت نقول يعطيك الصحة مسي عماد. زي مرجان نحضروا روحنا خير من هكا عادي. اي تعبان شوية اليوم نعرفش. لا صافا ان شاء الله. لو ميساج سو باسي. نكونوا حيرنا شوية غرام بالموضوع عند ان شاء الله الجماعة الكل. وسي لي بوسيبيليتي ديدي بلوس ما عندكم الكونت ايميل نتاعي نجم نبعث لكم زاد ديجا بعثت لهم انا توا في الشات حطيت الفيسبوك نتاعك تو يبعثوا لك دي دوموند واللي حاجتهم بيك تو يكونتاكتيوك على الميل. داكوغ ميرسي بوكو مسي عماد. L'autre idée ce serait d'intéresser انتم توا الفولي تكنيك شكون سي عمار يعني qui décide des orientations techniques نتاع العباد اللي تخدم على اي تي يعني والله ما عنديش فكرة بالضبط شكون يعني في اسم تفيدروا رواحكم وتنطلقوا بدي دي بروجي autour de ce thème en sollicitant l'école نتاعكم باش تحط لكم à disposition les moyens techniques باش تنجم تعمل حاجات يعني خاطر توا الجيت واي 12 قزات ولا لا كيفو 300 ولا 400 دينار مهما كان تركبوا واحد يجموا tous les développeurs ولا les personnes intéressées يجموا يستغلوا هذاك كيما توا راكبين حاجات اخرين في اسبري يعني on n'est pas obligé de باش كل واحد يبدا يكون عنده نتاعو فهمت دونك توفى البريود نتاع الكورونا oui ما نحكيو معاهم يعني bon c'était فما une petite demande اللي جايه خاطر سي دي تكنولوجيا ادابتي لقله الامكانيات ما نقولش البلدان الفقيره خاطر سي دي تكنولوجي اللي ما يستحقوش دي انفراستركتور تري لورد وكل شيء وكي ريبوند دي كيسيون كيما لينا في الفلاحه في الصحه
انرجي وحاجات كي هكا دونك يعني فما دي ديبوشي يعني. يعطيك الصحة مسيو مرة أخرى بارك الله فيكم الكل وإن شاء الله نبقاو ان كونتاكت.